Aku nih kau uyuhan hanyar imbah belik manore umanya si hadran nih nah hadran nih sen lalahan gulo bakalong hirang nah daki di gulo hirang kadesin bulikan di tanah aja abahnya nih gagarunom depor kada jabul ja kada jabur ja pinaraka berarti lagi nah makanya amjak kota deh dapur kada jabul jahan liwar kayak apalagi aku nih bukan dicampur lama intai pertanyaan tentang perselingkuhan kada usah jauh-jauh kabar artis kabar nang apa di Bandung nih gen banyak loh hai han ujak otehan alahan pada nang panuncang lagi sudah pemain menyahadran nih nah pada nang burung kulak-kulai malam lagi nang kuak-kuak berbunyi enak kayak burung nang segala macam burung di pehumaan nih amun lalakian toh lah tabiatnya udah selingkuh sekarang selingkuh marah lagi sana bejauh ikam apa gerang masih banyak aja lagi lelaki nang lain kada di ikam aja nah kan aku gerigitan banget jakom amunnya lelaki itu udah dasar bujur baik lah bulik begawi dasar baik aku kan mahin asa kada yakin kada dek jako cinta nasatia tuh kada ada ibaratan di film Cinderella aja gen Cinderella dikutuk jadi nang babu dahulu hanya jadi bini bujur apalagi nang kayak saurang nih jangan percaya cinta lagi amunnya dasar bujur lah inya tuh hendak lawan kita nih nah pas kita bulik aja amun kada ya sudah diri bunga saja wah ini dokter kecantikan banyak hah mengapa ucap kok duit naham lagi nang kada ada menyahadran nih kayak ini pang nabulik menurut timbul-timbul bememai diintai pertanyaan tentang perselingkuhan pada intinya bila wah ini duit julu hai wah ini duit julu yang dicari lah kada masalah cinta lagi wah ini duit maska loh hai kada masalah cinta lagi nang kayak ini nih umanya hadran liwar jako nang kayak ini nih kisah nang pertengkaran udah seorang nang becari seorang nang dipukuli mun lelaki sudah main ketujuh tangan tinggalakan nang apa masih banyak lagi nang lain nang baik di luar hendak bentukan nang pingkor karena loros kanang nang kayak apa bentukannya banyak aja lagi di luar kada usah kada penting makanya kasih lagi mana anak aku tentang perselingkuhan aku nih udahnya pakar perselingkuhan.